Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bee tentu moo moo to niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimilla, ŋa kibaaroo tomboŋ ali ye koteke ka bondi Honorable Suwaibu Toure le bulu, Wuli West Constituency la National Assembly member, muŋ be siiriŋ palimenoo to, ate le diyaamuta. Biloo muŋ ye a loŋ ko i ye wo le samba palimenoo to, muŋ ne ye a tinna itelu fintita, itelu PDOIS National Assembly member, aniŋ fanaŋ United Democratic Party, aniŋ independent munnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ bi jee, i la fintoo ka sitting ɲiŋ ka boycott. A be diyaamu kaŋ wo kuwolu la, kuu jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le yitandi, presidentoo ye demand muŋ ke, ka a fo ko niŋ biloo muŋ ye a loŋ ko i ye a fintindi, muŋ keta former president retirement biloo ɲiŋ ti. I ye kuu jamaa muŋ ye a loŋ ko i ye wo fo a kuwo ɲiŋ kono, a maŋ moolu munnu be siiriŋ tundoolu ye jee, munnu keta National Assembly member ti. A maŋ i kono faa, a maŋ i ɲaa faa, anduŋ fanaŋ i ye a ke ɲapinkaŋolu ti wo kamma la. Ate Suwaibu be diyaamu kaŋ, a ye yitandiroo ke ko i fintita le i ye a biloo ɲiŋ i ye a fili jee, wo le ɲiŋ ti ko i ye a boycott le. A ye wo bee saata diyaamoo ɲiŋ kono, mbiŋ ŋa wo le futandi ali la, niŋ m bota wo to n si jiibeeroo ke, tenturoo niŋ jayiroo be ali ye, atelu munnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, m baadiŋ Wullinkoolu, m baadiŋ Gambiyankoolu, m be ali bee kontoŋ na. Telefoŋo siyaata bii baake, ɲininkaaroo siyaata. Ɲiŋ tili fuloo kono, dookuwo meŋ keta dipitee buŋo to, moolu ka wo le ɲininkaa. Yoo, ŋa a je ko wo mu kuu kummaa baa le ti, a beteyaata moolu ye a kalamuta. Kaatu kuma doolu moolu maŋ a kalamuta, i ka n telefoŋ ka n ɲininkaa. Ŋa a je ko i te diyaamu noo la moolu bee kiliŋ kiliŋ, ka a fo i be ɲiŋ saata la. Bari n si update-o dii noo le, ka ɲiŋ kuwolu senendi moolu ye. Yoo, ali ye meŋ moyi bii, wo le mu kayitoo meŋ naata dipitee buŋo to, mansakundaa la kayitoo loŋ. Luwaa kayitoo, puru ŋa luwaa dadaa, meŋ be ofisoolu la peresidaŋolu ye, mennu ka bo peresidaŋyaa la. Yoo, wo kayitoo, a ye a yitandi ko pensoŋo ɲanta loo la peresidaŋo ye. A la joo fanaŋ, i ka a meŋ na gratuity, niŋ a ye dookuwo bula, i ɲanta a la gratuity, wo le mu a la kari wooro, a la joo kari wooro, i ye wo kafu ɲoo ma loo dulaa kiliŋ, i ye a dii a la. Wo le mu gratuity ti. I ɲanta wo fanaŋ dii la a la. Yoo, kayiti kiliŋo bala, a be jee ko i ɲanta buŋo dii la a la. A niŋ a la dimbaayaalu be ke la daameŋ, niŋ a ye peresidaŋyaa bula. Yoo, i be moolu dii la a la aniŋ bakaasoolu puru a si continue a la ofisoo la dookuwo la. I be ofisoo yele la a ye, daameŋ ye a loŋ ko dookuulaalu be dii la a la, a lafita a la dookuwo meŋ ke la, a si a ke noo jee. I be insurance dii la a la, a niŋ a la musoo niŋ a la family. I be moto saba dii la a la, puru a be a la taamoolu ke la meŋ na, a niŋ a la haajoolu jaara la meŋ na. Yoo, i be security dii la a la, mansakundaa la soojaroolu, ka i dii a la puru mennu be a tankandi la. Yoo, kari wo kari fanaŋ, saŋ wo saŋ, a si kari kiliŋ muta jee, a be meŋ ke la a la liifoo la. Aduŋ liifoo fanaŋ niŋ a bi taa la, a be suula la meŋ domo la jee, a niŋ a la dimbaayaa, a la air ticketolu, mansakundaa le be loo la wolu la, fo a ye sayi naŋ. Yoo, a la musoolu, i la alawansoo ɲanta londi la i ye, meŋ niŋ minista la joo be kaaɲaŋ na, janniŋ a be faa la. Yoo, ɲiŋ ne mu kayitoo ti meŋ naata dipitee buŋo to bii. A diyaamoo siyaata. Bari kuma la sutiyaa kamma, Mennu mu opposition ti jee, wo le mu UDP aniŋ doyi, aniŋ independent dantaŋ, ntolu funtita. Kaatu ŋa kuu le daani député buŋo bulu, pour ɲiŋ kamma, niŋ kuwolu keta wo ɲaama, n jikita a la ko, aluwaa te jawuyaa la baake. Bayiriŋ, banku jamaa bi jee saayiŋ ŋa a loŋ ne, i ka ɲiŋ kuu siifaa, office siifaa loo i la ministre, president kotoolu ye, pour ɲiŋ kamma niŋ i fintita officeoo to, i kana ke sadaa daanilaa ti siloo kaŋ, moolu kana jutu i la siloo kaŋ, kaatu i la jeeroo to niŋ wo keta moolu be jutu la presidentoo la. Yoo, bari ŋa meŋ fo jee wo le mu meŋ be wolu itelu bulu, aniŋ meŋ be keeriŋ Gambia, i maŋ ke kiliŋ ti. Bayiriŋ Gambia, luwaa meŋ be cokkiriŋ ɲiŋ president maakoyoo la, wo le mu ko niŋ presidentoo ye sanji 5 ke presidentyaa la, walla a ye sanji 4 ke presidentyaa la, i be a je la ko a ye sanji 10 ke jee, walla a ye sanji 8 ke jee. Niŋ a keta moo tilindiŋo ti, meŋ ye a loŋ ko a maŋ duŋ tappaleyaa la muk, a ye moo la dookuwo ke a ɲaama, a ɲanta a timmandi la ɲaamiŋ. I be a je la ko wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a jarita le pour ka, you know, a maakoyi ka a je ko a be continuer la dookuwo ke la bankoo ye, ka bankoo toodiyaa, ka kuu koteŋolu ke bankoo ye. N be muru la naŋ. Yoo, n baadiŋolu, Honorable Suwaibu Touré le mu, Wolli East la député, meŋ be Gambia la député bumbaa to. N be kibaaroo le dii kaŋ, kibaaroo meŋ ye a loŋ ko, a taamata député buŋo to ɲiŋ kunuŋ aniŋ bii. Soko bii, moo bee be wo le ɲininkaa kaŋ. Meŋ keta dayiloo meŋ saabuta ɲiŋ ma fo ntelu fintita député buŋo to, n maŋ daa bula député buŋo la dookuwo to bii. Yoo, n be meŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko bankoolu mennu ye a loŋ ko i ka wo luwaa londi jamaa jamaa, wolu mu bankoolu le ti meŋ ye a loŋ ko i la presidentolu, i ka jii le niŋ sanji 2 siita. Luwaa be bankoo kaŋ meŋ ko presidento te tambi la sanji 5 la, walla sanji 4. Wo luwaa be bankoo mennu kaŋ, ɲiŋ kuwolu ka taama wo le to. A foloo foloota bankoo meŋ kaŋ, wo le mu Amerika ti. Jamaa ye a je ko i ye president doo soto, i ka a mee President Eisenhower, biriŋ a keta presidento ti, a keta moo tilindiŋ baa le ti. Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ maa bankoo la naafuloo la muumee ke. A ye dookuwo ke bankoo ye, bankoo moo bee kontaanita. Sanji 5, sanji 4 le mu itelu taa ti, biriŋ a ye sanji 4 kiliŋ doo ke, moolu ye karitoo fayi a ye. A ye sanji 4 doo fanaŋ ke, a ye i bandi. A maŋ moo toora bankoo kaŋ, i ka a meŋ na human rights violation, a maŋ wo ke a la dookuwo kono. Ka hadamadiŋolu tajireyaa, ka i batandi. A ye luwaalu nooma le, komi luwaalu ɲanta nooma la ɲaamiŋ. Yoo, aduŋ a maŋ ke president meŋ ye a loŋ ko i ye a forcé to bondi a la palaasoo to ka a fo ko a ye tiɲaaroo le ke, i maŋ luwaa tiɲaa je a la maafaŋo la. Yoo, biriŋ a fintita, i naata a je ko, a ye waati ke, feŋ te fo a la tiliŋ, fayidoo a bankrupta. Wo le mu ɲiŋ ti a la kodoo banta. Yoo, a naata duŋ bataa kono. So bankoo naata a je ko, haa, ɲiŋ de, a tiliŋ baa keta le a la palaasoo to. Aduŋ a maŋ tiɲaari ke jee. Aduŋ a ye a la dookuwo ke le komi a ɲanta a ke la ɲaamiŋ. Woto, ali n fanaŋ ɲanta kuwolu koroosi la. Ŋa luwaa le daa n na presidentolu ye. Meŋ ye a ke a ɲaama, ŋa wo ke, ŋa wo maakoyi, ka a je ko a ye a la baluwo too futandi, saatara a kana ke a bulu bataa ti. Wo le ye ɲiŋ luwaa dundi. Niŋ president meŋ ye a ke a ɲaama, i maŋ moo la hadamayaa tiɲaa luwaa la siloo la. I maŋ moo toora, i maŋ moo tappaleyaa, i maŋ mansakundaa tappaleyaa, i maŋ suuɲaari ke jee, i maŋ tappaleyaa wo tappaleyaa ke jee. Aduŋ luwaa ye meŋ fo, sanji 5, i naata daŋ wo la. Wo mu peresidaŋo ti meŋ ye a loŋ ko peresidaŋ tilindiŋo le mu. Ɲanta a maakoyi la ka a je ko a ye a la baluwo too ke dahaa kono. A kana ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be taa siloo kaŋ, a be daaniroo ke la, walla moolu be balafaa la a ye. Wo ka a la buuɲaa jindi le, a ka bankoo la buuɲaa jindi le. Wo le ye a kendi, duniyaa ye ɲiŋ luwaa naati. Duniyaa bankoo doolu ye ɲiŋ luwaa naati. Yoo, bari Gambia la mansakundaa, wolu maŋ soŋ karte luwaa ye duŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a yitandi ko niŋ peresidaŋo ye sanji 5 ke jee, a si jii. Wo luwaa maŋ dadaa foloo bankoo kaŋ. So bayiri wo luwaa maŋ dadaa, niŋ i naata luwaa dadaa fanaŋ ka a fo ko ali ŋa n na peresidaŋolu, mennu ye a loŋ ko peresidaŋ wo peresidaŋ niŋ a jiita, ɲiŋ kuwo ye ke wo ye. Aduŋ peresidaŋolu maŋ soŋ wo luwaa ye duŋ bankoo kaŋ. Jawara ye sanji 13 ke jaŋ, a maŋ soŋ wo luwaa ye duŋ bankoo kaŋ. Sanji 5, a ye daŋ wo la. Wo taata fo a keta peresidaŋo ti fo siiɲaa naani, fo siiɲaa luulu. Jammeh fanaŋ naata. Wo kuwo denkiŋ laata, kuwo denkiŋ laata, kuwo denkiŋ laata, pour a ye jii niŋ sanji 5 siita. Ŋa draft constitution soto ŋa a dundi jee. Janniŋ referendumoo be ke la, i taata i la State House, i ye wo bondi jee. Moolu ye referendumoo ke, wo maŋ naa tara jee. A ye a la peresidaŋyaa ke fo siiɲaa naani, wo luwaa maŋ naa. Saayiŋ wo fanaŋ taata. Bari wo naata saayiŋ, n be muru la naŋ. Wo be ke la mansakundaa la buŋo ti. Aduŋ wo buŋ kono, peresidaŋo lafita, former president, peresidaŋ kotoo lafita kuu wo kuu la wo buŋ kono, mansakundaa ɲanta moolu la naamu kodoo taa la, i ye wo ke a ye jee. A maŋ daŋ wo la, i ko wo buŋ kono, i ɲanta buŋ topotoolaalu dii la a la, meŋ bi taa fo buŋ topotoolaa fula fo saba, meŋ ɲanta dii la a la ka a la mbindaaniyaa ke. I ɲanta gaadiŋ dookuulaalu dii la a la, meŋ bi taa fo moo fula fo moo saba, meŋ be a la koridaa kono yiroolu jiiboŋ na ka gaadinoo ke jee. I ɲanta fanaŋ ka moto kutaa saba dii a la. Sanji 5 wo sanji 5, i ye a la motoolu faliŋ. Moto kuta saboo faliŋ. I ye naa driveroolu fanaŋ dii a la, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa le be wolu fanaŋ joo la. Wo bee koolaa, i ye naa juubee koteke, i ye naa ofisoo loo a ye, ofisoo meŋ ye a loŋ ko, siiraŋolu mennu ɲanta tara la jee, feŋ wo feŋ niŋ a ɲanta tara la jee, mansakundaa le be wo ke la jee, wo ofisoo fanaŋ to. Yoo, i ɲanta diplomatic passportoo dii la a la, a niŋ a la musoo niŋ a diŋolu. Wo fanaŋ be kafuriŋ jee le. Bari a maŋ naa daŋ wo fanaŋ na. I ko, saŋ wo saŋ, peresidaŋo ɲanta taa la liifoo la. Wo liifoo, niŋ a bi taa la, a ɲanta kari kiliŋ ne ke la wo liifoo la. Aduŋ daa wo daa diyaata a ye duniyaa kono, a si taa wo dulaa to. Aduŋ a la air ticketoo niŋ a la dimbaayaa la air ticketoo, i be meŋ domo la jee, i be laa la daameŋ, mansakundaa le be wo dii la i la, komi niŋ a ye a tara peresidaŋo le mu meŋ ye a loŋ ko a taata taamoo la. Ɲiŋ le mu kuwolu ti mennu ye a loŋ ko i be kayitoo ɲiŋ to. A siyaata, a maŋ daŋ ɲiŋ na. Niŋ a kuuranta, mansakundaa ɲanta insurance dii a la, meŋ ye a loŋ ko niŋ a kuuranta, wo insurance, niŋ a ye a tara kuuraŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko a si jaara noo jaŋ, a si jaara jaŋ, a niŋ a la dimbaayaalu bee. Bari niŋ kuuraŋ meŋ ye a loŋ ko a te jaara noo la Gambia, woto mansakundaa le be kodoo bondi la, i ye a kii a ɲanta taa la jaara la daa wo daa duniyaa kono, i ye a samba jee, i taa jaara. Niŋ peresidaŋo duŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi tara la mansakundaa la buŋo to, bari a lafita tara la a faŋo la buŋo le to, i be a je la ko Mansakundaa la bo, wo siiraŋolu mennu be tara la jee, taabuloolu mennu be tara la jee, firijoolu mennu ɲanta tara la jee. Feŋ wo feŋ meŋ ye a loŋ ko président kotoo ɲiŋ lafita a la, mansakundaa la kodoo le ɲanta taa la, a ye duŋ wo to, ka wo saabu wo buŋ kono. So, ɲiŋ le mu kuwolu ti a niŋ a ɲoŋolu ye meŋ dundi jee, meŋ ye a loŋ ko i lafita ŋa a ke luwaa ti, ŋa soŋ a la, ŋa a ke luwaa ti. Saayiŋ, biriŋ n dunta dipitee buŋo to, ŋa meŋ fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ luwaa kayitoo naata dipitee buŋo to, meŋ foloo ka ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, n si diyaamu a la, ŋa ɲoo saba a la, niŋ wo ɲoo saboo bota a la, ŋa naa a dii komiti kiliŋ na mennu ka luwaa bundaa, luwaa dadaa ke, you know, ŋa a dii i la, i ye i la komiti dookuwo ke, i ye londi tiyolu kumandi, i ye moo fahaamuriŋolu kumandi, i ye, moolu be bankoo kaŋ i ka a meŋ la civil society organizations, mennu ye a loŋ kafoolu be i bulu jaŋ, NGO-lu aniŋ a ɲoŋolu, ŋa i fanaŋ kumandi, i ye i la miiroo fo n ye. Ŋa moolu kumandi mennu ye a loŋ ko i be banta la, mennu fanaŋ ye kuuloo ɲini to, i ye i la miiroo fo. Moolu fanaŋ si siloo soto, i si i la constituency téléphone, i si moolu ɲininkaa, i si taa rajoo to, i ye a kuwo kacaa, moolu ye miiroo meŋ soto a to, i si a fo i ye. Wo tumoo komiti si naa i la ripootoo safee, i ye a naati dipitee buŋo to, i ye a fo moolu ye. Niŋ dipiteelu ko ali la ɲiŋ ripootoo beteyaata, wo tumoo n si continuer ŋa luwaa dadaa, ka moolu la miiroo dundi jee. N ko i ye ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la luwaa ti meŋ be dookuu la hataajoo kono, hawujoo kono. Ɲiŋ ɲanta ke la luwaa ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta n na waatoo soto la, komi n ka waatoo meŋ soto luwaa jamaa ye. Niŋ n be n na dookuwo la, n kana a ke hawujoo kono. Bari président ye ɲiŋ naati dipitee buŋo to pour ŋa ɲiŋ luwaa naani, luwaa bundaa naani, ŋa a bee dookuu ɲiŋ tili fuloo kono. Luwaa niŋ a naata dipitee buŋo to, a ka dipitee buŋo taa, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, a buka dasa tili 15 la. Bari ɲiŋ luwaa tunkuŋ naani naati, i ko ŋa wolu dookuu tili 2 doroŋ kono. So, ye a yitandi ko, biriŋ i ko i maŋ soŋ wo la, ka a fo a ye ŋa futa moolu ma, ŋa moolu la miiroolu ɲininkaa jee, ŋa londi tiyolu la miiroolu ɲininkaa jee, ŋa koroosi ke kuuɲaa la, n be muru la naŋ. I ko i te soŋ na wo la. Fo ŋa continuer ŋa ɲiŋ dookuwo ke bii, ŋa a baŋ bii. Ntelu duŋ ŋa a loŋ meŋ be jee, wo maŋ ke bankoo moolu la nafaa ti. A maŋ ke bankoo moolu la nafaa ti, bankoo moolu ka naamoo meŋ joo, a buka, n be labaŋ na a bee dii la président mennu bota i la palaasoo to. N be labaŋ na wo kodoo bee dii la wolu le la. Itelu niŋ i la dimbaayaalu si tara baluu la arijanna kono. A buka ŋa arijanna londi i ye duniyaa kono doroŋ, janniŋ i be faa la. Bari mennu ye wo arijanna londi itelu ye duniyaa kono, wolu be continuer la jaraboo kono, i be continuer la halakoo kono, i be continuer la yankankatoo kono, aniŋ bataa. Woto wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko nte niŋ n ɲoŋolu maŋ soŋ pour ŋa sii dipitee buŋo to ko n be wo luwaa siifaa le dadaa la, luwaa meŋ te koroosi la, ka a dadaa firiti farata ka a baŋ. N daa te wo to. Soko luwaa meŋ be kummaayaariŋ, meŋ be bankoo moolu la miliyoŋ, miliyoŋ, miliyoŋ taa la saŋ wo saŋ. A be dii la moo la meŋ ye a loŋ ko a te bankoo ye dookuu la koteke. A be dii la moo la meŋ ye a loŋ ko a ye kodoo soto le, biriŋ a bi naa dipitee buŋo to, feŋ te a bulu, bari saayiŋ kodoo meŋ be a bulu, moo maŋ a dandulaa loŋ. A ye dii moo la meŋ ye a loŋ ko bii, n ka wuli 200 aniŋ wuli 50 dii a la a la joo, n ka naa wuli 300 dii a la a la allowance. Kari wo kari. Kari wo kari wo le mu. Wo le mu kari wo kari, a la kodoo a ka meŋ soto, a te dasa la wuli 500 la, miliyoŋ talaa. Kari wo kari. Aduŋ wo kodoo a maŋ suula a la, a ka taa maabo le. Kaatu, ntelu la ɲiŋ bankoo la luwaa, wo le mu ɲiŋ ti président, a niŋ a la dimbaayaalu be State House meŋ to, i la domoroo, hani i la jiyo, i la kuraŋo, you know, i la feetoo fatoo, i la kuu wo kuu, a bee ka bo bankoo moolu la keesoo le kono. Woto bayiriŋ wo bee ka bo bankoo moolu la keesoo kono, i la kuu wo kuu, n ka naa miliyoŋ talaa dii a la, a ye taa meŋ maabo, Kari wo kari miliyoŋ 10, kari wo kari miliyoŋ 10. Niŋ wo ye sanji 20 ke jee, a ye sanji 15 ke jee, ka taa sanji 20 ke jee, i miira wo be ke la kodoo joli le ti? Woto niŋ wo ye bankoo la palaasoo bula, fo duŋ, moo si a fo silaŋ ɲiŋ na ka a fo ko, wo be fuwaariyaa la koteke baŋ? Fo moo si sila ɲiŋ ne la ka a fo ko wo maarii, a be bataa la le koteke baŋ? Moo si hakili fula soto jee ka a fo wo maarii, janniŋ wo be faa la, wo be kori i la hakee kuwolu la le baŋ? Ɲiŋ le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko n ko i ye ko ŋa a juubee, ŋa a koroosi, bari i balanta. Woto bayiri itelu le mu majority ti, bankoo moolu ye karteo meŋ dii i la, i ye siiraŋo meŋ dii i la, wo le siyaata i ye meŋ dii opposition. Niŋ ŋa karteo fayi dipitee buŋo to doroŋ, itelu le ga gaɲee. Niŋ a ye a tara i la interest mu, a maŋ ke bankoo la interest ti, fo i la interest le mu. Hani i la moolu be taama dulaa, i ka i téléphone ne i ye a fo i ye naa. Walla hani meŋ ɲanta taama la, a ka a la taamoo baayi le, ka a je ko a la karteo, wo kana fili. Woto kuu meŋ be wo ɲaa, niŋ i siita jee, ka a fo ko ntelu be denna ŋa luwaa dedaa. Ŋa luwaa kuruŋ dedaa meŋ buka ɲiŋ, niŋ ŋa wo dedaa, ali be a fo la le ko opposition niŋ mansakundaa bee denta, i ye n na bankoo kodoo bee taa, i ye a bee tiɲaa. Wo le ye a kendi ŋa a yitandi i la ko, woto niŋ ali be continuer la ɲiŋ luwaa dedaa la, nte koroosiri ke la a la, niŋ bankoo diŋolu. Woto ntelu te sii la jaŋ, ŋa n daa bula wo luwaa dedaa to. Aduŋ luwaa ko, niŋ i ye a miira luwaa kuruŋ be dedaa kaŋ, luwaa meŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto bankoo ye ite la miiroo to, a be bankoo moolu batandi kaŋ ne, i kana i daa bula wo luwaa dedaa to. I kana sii jee faŋ. Wo le ye a kendi ntelu fintita puru n kana n daa bula luwaa dedaa to meŋ ye a loŋ ko a be bankoo moolu batandi la le. Luwaa dedaa meŋ ye a loŋ ko tooɲaa ti jee. Luwaa dedaa meŋ ye a loŋ ko tooɲaa ti jee. Luwaa meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a dedaa ka a bondi, a be koleyaa la baake. Kaatu luwaa ko, niŋ i be luwaa dedaa la moo meŋ ye a loŋ ko wo luwaa be moo meŋ nafaa kaŋ, i te luwaa kutoo dedaa noo la puru ka wo luwaa murundi kooma puru a be meŋ nafaa kaŋ, a kana continuer ka wo nafaa. So niŋ luwaa dedaata, ɲiŋ presidentoo naata, wo ye a nafaa daamuta. Niŋ i naata i ko i be luwaa dedaa la puru ka wo maarii bali, a te a bali noo la. Fo niŋ wo maarii la waatoo banta, wo koolaa niŋ president doo naata, wo le te a nafaa soto. So woto m bi naa denna m be luwaa le dedaa kaŋ meŋ ye a loŋ ko, a bondoo be koleyaa la baake. A bondoo be koleyaa la baake. Yoo, fulanjaŋo, Gambia mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko, duniyaa bee sonta ko ɲiŋ mu banku fooriŋ baa le ti. M be muru la naŋ. Yoo, m baadiŋolu, Honorable Suwaibu Touré le mu. Komi m be meŋ fo kaŋ, niŋ ɲiŋ keta president, luwaa doolu ɲanta tara la jee, mennu ye a loŋ ko, mennu be ɲiŋ kuwo bambandi la. Kaatu, niŋ i ye president fula bula bankoo kaŋ, ɲiŋ president doo be finti la, waati wo waati, a be siloolu buloku la, moolu be bataa la, moolu be loo la fo montoroo heure 1, heure 2, motoolu be balandiŋ, moolu be candiŋ siloo kaŋ, haajoolu be tiɲaa la. Niŋ i naata a ke president fula ti bankoo kaŋ, kaatu ɲiŋ mu president fula ti. Niŋ i naata fulanjaŋ fanaŋ bula, doo fanaŋ naata fanaŋ a keta saba, naani, luulu. President jamaa be bankoo kaŋ, wolu bee niŋ i la motoolu be sila baalu muta la, a be tiɲaaroo naati la. A be bankoo la fankoo faŋo, a be wo murundi la kooma le. So woto wo luwaa ɲanta tara la jee, ka a je ko, nte la jeeroo to, wo president maŋ ɲaŋ na finti la bee doo kaŋ waati wo waati. Niŋ i ye a je a be finti la, a ɲanta ke la kuu kummaa baa le ti, meŋ be a kendi la a be finti la. A ɲanta ke la kuu kummaa baa le ti, aduŋ wo kuu kummaalu fanaŋ ɲanta yitandi la a la, a ɲanta safeeriŋ luwaa to, ka a fo niŋ i be finti la, a be ke la ɲiŋ haaju kaari le ti, ite la fintoo te sooneeyaa la wo ɲaama. Yoo, kuu koteŋ le fanaŋ bi jee, meŋ ye a loŋ ko, niŋ a ye a tara a keta president ti meŋ ye a loŋ ko, a keta president ti meŋ too diyaata, a be president dookuwo la tumoo meŋ na, niŋ a maŋ moo la hadama ɲantoo tiɲaa, a maŋ ke moo ti meŋ ye tappaleeyaa ke aniŋ wo kuu koteŋolu. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye yiriwaa yiriwandi bankoo kaŋ. Woto wo mu president meŋ ye a loŋ ko niŋ a jiita, i si a ke noo bankoo, i ka a fo meŋ na goodwill ambassador. Goodwill ambassador wo le mu, A maŋ tara ambassador-yaa la ɲaa-wo-ɲaa, bari ŋa wo titleoo dii a la puru niŋ a taata bankoo duniyaa daa-wo-daa, ŋa a loŋ ne ko a be bankoo la toodiyaa le samba la jee. Haa, bankoo la toodiyaa, a be wo le samba la jee. Yoo, bari niŋ a keta president ti meŋ ye a loŋ ko a too maŋ diyaa, a keta president ti meŋ ye a loŋ ko a too kuyaata baake, ka a fo a ye moolu faa, a ye moolu soroŋ, a maŋ ke kuu kaŋ ti, a ka moolu soroŋ politikoo kaŋ. You know, aniŋ wo kuu siifaalu, a ka bankoo naafuloo tiɲaa. I ka a fo meŋ ne corruption, mismanagement. You know, a ka wo le ke, aniŋ a ɲoŋolu niŋ a ɲoŋolu. Woto mu president ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ jere ka ɲiŋ maakoyiroo dii wala. Walla ka ambassador-yaa dii a la, goodwill ambassador-yaa dii a la. Kaatu wo te feŋ feŋ nafaa la bankoo ye. Wo te tuusi le nafaa la bankoo ye. Yoo, president meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a taata hani a maŋ a la sanji 10 baŋ. Bari a keta president ti meŋ ye a loŋ ko a resign-ta janniŋ sanji 5 be baŋ na walla janniŋ sanji 10 be baŋ na. You know, tooɲaa kaŋ, wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ ɲanta maakoyiroo soto la ɲiŋ to le. Yoo, kuu koteŋolu le bi jee mennu ye a loŋ ko wo president a ɲanta register la le. Insurance, moolu be register la insurance meŋ to, president fanaŋ ɲanta register la insurance kiliŋo to. I si a je ko, niŋ a ye, Ala kana a ke, niŋ a ye kuuraŋ soto, walla niŋ president niŋ a ye kuuraŋ soto, i be a je la ko wo insurance le be a jaari la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ wo dulaa maŋ soto meŋ be a jaari la Gambia bankoo kaŋ jaŋ, niŋ a lafita taa la banta, a faŋo la kodoo a ɲanta taa la jaariloo ke la wo le la. Duniyaa moolu mennu ka ɲiŋ ke, i ka a ke wo ɲaa le. Bari ntelu la jaŋ ko, niŋ kuuraŋo ye a maa, meŋ maŋ jaari noo jaŋ, a si buŋ duniyaa daa-wo-daa, you know, a ye taa jaari jee, niŋ a be taa jaari la jee, bankoo moolu la naamu kodoo, wo le be taa jaari la jee. Aduŋ wo le mu president ti, meŋ ye a loŋ ko semboo diita a la, a ye sanji 5 ke jaŋ, a ye sanji 10 ke jaŋ. Wo bee to, a ye sanji 15 ke jaŋ. Wo bee to lopitaani soobewo meŋ ye a loŋ ko ɲanta a soto la, a maŋ wo le soto noo a la maraloo kono. Silaŋ niŋ i naata naa a fo i ye ko noo kuuraŋ de, ite le be bankoo bee la keesoo taa la koteke, i ye taa wo jaara Tubaabuduu, wo fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tiliŋ. Yoo, komi ŋa a fo ɲaameŋ, pension, wo ɲanta ke la a la joo. Mansakundaa dookuulaalu la joo. Moo maŋ a fo president kana pension soto de. Bari niŋ a be pension na, a la joo, luwaa ye meŋ fo, wo le mu 100 wo 100, 25, wo le be ke la a la pension kodoo ti. Kari wo kari, 25. A la kodoo to, niŋ 100 le mu, 25 le be ke la a taa ti. So, 200,000 aniŋ 15,000, niŋ i ye wo talaa siidulaa naani teema, a la pension, wo niŋ a la gratuity te kiliŋ ti. You know, wo bi taa fo 15,000 maafaŋ na, fo 16,000 maafaŋ na. Kari wo kari, wo le ɲanta dii la a la. I jututa wo fanaŋ na, ko saayiŋ aniŋ 215,000 ye jii. Yoo, wo niŋ luwaa fanaŋ maŋ taa. Bayiri bankoo la luwaa, komi ŋa a fo ɲaameŋ, wo ko le, niŋ moo be pension na, constitution ye wo le fo, 25 percent, wo le ɲanta ke la a la pension ti, 25 percent. Bari saayiŋ ɲiŋ ko 100 percent, wo le ɲanta ke la president la fenkoo ti. Yoo, niŋ a ye a tara luwaa be meŋ nooma, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ president bota, i be a je la ko, niŋ a ye tiɲaaroo le ke bankoo kaŋ, a ye suuɲaaroo le ke bankoo kaŋ, aniŋ kuu koteŋolu, wo maarii te nafaa soto la ɲiŋ kuwo to. Wo le kotoo mu ɲiŋ ti ko Yaya Jammeh meŋ ye a loŋ ko a bota, saayiŋ wo te nafaa soto la ɲiŋ to. So, wo ye muŋ ne yitandi n na, wo le mu ɲiŋ ti ko Barrow, aniŋ a la mansakundaa, wolu le be ɲiŋ dadaa ke i faŋ ye. Ka preparation ke ɲaato puru niŋ a taata bo, a si a tara ɲiŋ luwaa bi jee, a te se wo nafaa soto. Wo le ye a kendi i be ɲiŋ taamandi kaŋ bankoo moolu kaŋ, ka a je ko luwaa ye didaa biriŋ saayiŋ, n'o te ŋa meŋ fo i ye wo le mu. Ɲiŋ maŋ ke hataaji kuu ti. A maŋ ke hawuji kuu ti. Bayiri president te ntelu bulu foloo, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ɲiŋ nafaa soto la. Woto ŋa a luwaa taa, ŋa a dookuu, ŋa a topatoo ɲaa kendoo ma, n be muru la. Yoo, ŋa a topatoo ɲaa kendoo ma, ɲaa meŋ ye a loŋ ko bankoo moolu lafita a la ɲaamiŋ, a si ke wo ɲaa. Ka president maakoyi meŋ ye sanji 5 ke, sanji 10 ke presidentyaa la, a ye foɲo. Wo maŋ ke kasi ti. Ka alawansoo dii a la, pension wo maŋ a taa le ti, hani niŋ moo maŋ wo fo, mu luwaa le ti. Bari ka alawansoo londi a ye, aniŋ a la dimbaayaalu, you know, ka a futandi ɲaa doo ma, wo mu kuu, i ka a fo ɲaadii, fuuma kuwo le ti, meŋ ye a loŋ ko a be bankoo moolu batandi kaŋ. Woto biriŋ ko diyaakuyaa fo a ye kacaa bii, aduŋ fo a ye baŋ bii, ntelu fanaŋ ŋa a je ko niŋ ŋa wo ke, tooɲaa te taama la jee. Kaatu kuwo meŋ bee be maaboriŋ, a te finti noo la bii. Kaatu n ɲanta londi tiyolu mennu kumandi la, aniŋ moo koteŋolu mennu kumandi la, aniŋ seedi koteŋolu mennu kumandi la, aniŋ bankoo diŋolu la miiroo meŋ ti, n te wo chance soto la pour ka moolu ɲininkaa, i ye i la miiroo fo n ye wo kuwo to. Woto niŋ ŋa n daa bula jee, a ka muluŋ ko ntelu bee le denta ŋa a dedaa ka kuu taamandi ali kaŋ meŋ ye a loŋ ko tooɲaa ti jee. Wo le ye a kendi nte fintita, n niŋ ɲoŋolu fintita, mennu keta UDP, DOI, aniŋ independent fula, mennu ye a loŋ ko i fintita. Toomaalu ŋa wolu tu jee. Mennu ye a miira itelu be mennu nooma, président mennu nooma, i la nafaa le mu ɲiŋ ti, wolu tuta jee. Mennu ye a miira président kotoo meŋ fanaŋ fintita, you know, wo fanaŋ be nafaa soto la jee, itelu la miiroo to, wolu fanaŋ tuta jee. I ye luwaa ɲiŋ taa i ye a dedaa. So, ali si a kalamuta wo ɲaa, niŋ meŋ ye a moyi ka a fo Honorable Suwaibu Touré fintita député buŋo to, i si a kalamuta ka a fo ɲiŋ ne ye a kendi n fintita jee. Aduŋ, n na fintoo fanaŋ, a niŋ luwaa le taata ɲoo la. Luwaa ko, niŋ i ye kuu je taama la député buŋo to, i te kuu noo la kuu meŋ to, i la ɲantoo le mu pour i ye finti, a kana ke ɲaa la. Pour moo kana i tookuyaa jee ka a fo ko ite le fanaŋ ye a dedaa. So niŋ ali ye a moyi ko député buŋo le ye luwaa ɲiŋ dedaa, ali si a loŋ ka a fo ko Honorable Suwaibu Touré, a niŋ a ɲoŋolu, wolu daa ti jee de. Haa, wolu daa ti jee. Mennu ye a ke, wo le mu NPP, independent doolu bi jee, aniŋ APRC la moolu mennu ko no to coalition, aniŋ NRP. Wolu le ye ɲiŋ luwaa dedaa. Ali si a kalamuta wo ɲaa. Woto n be ali tentu la, n be ali jayi la, ali niŋ baara, ala baraka. N bi naa audio doo ti le, meŋ ye a loŋ ko député buŋ tambilaa, n be kuu doolu taamandi kaŋ projetoolu to aniŋ kuu koteŋolu mennu maŋ timma. N be wolu fanaŋ bee timma la niŋ ŋa minister la kumoolu bee moyi, ka naa ka ali kibaariyandi, beŋo meŋ tambita, aniŋ beŋo meŋ be a kaŋ na. Ala baraka, ali niŋ baara. Yoo, Honorable Suwaibu Touré le mu, baadiŋolu. Barrow fanaŋ naata, ŋa draft constitution dedaa, ŋa a dundi jee ko niŋ meŋ ye sanji 5 ke, wo si jii. A la moolu mennu be député buŋo to, wolu balanta. Ŋa a loŋ ko balaŋo maŋ fo ate faŋo fanaŋ kooma. Moolu ko sanji 3, a ye sanji 3 timmandi, a ye sanji 5 fanaŋ timmandi. A muruta naŋ koteke a gaɲeeta, a be wo sanji 5 fulanjaŋo le kaŋ teŋ. Moo si ɲiŋ jiki noo ko, niŋ a ye a tara a mu moo doo ti, a si a fo ko sanji 5 meŋ be a kono teŋ, niŋ wo banta, nte fanaŋ be jii la le, ŋa bankoo dii bankoo tiyolu la, ŋa karte fayi wo fayi ke bankoo kaŋ, meŋ be tiliŋ na, a ye tiliŋ komi a ɲanta tiliŋ na ɲaameŋ. Niŋ coalition moolu ye meŋ fo, ŋa bula wo kuwolu nooma, komi memorandum of understanding ye meŋ fo, MOU, ŋa bula wo nooma, ŋa a timmandi, ŋa a je ko ŋa bankoo murundi bankoo moolu ma, komi i lafita a la ɲaameŋ. Bankoo moolu ye karteo fayi meŋ tilinta, meŋ diyaata itelu ye, i ye wo maarii tomboŋ, i ye bankoo dii wo maarii la. Yoo, a si ɲiŋ sanji luulu fuloo fanaŋ dundi kuwolu kono. A si karte fayoo naati, meŋ ye a loŋ ko karte fayoo meŋ be soŋ na ɲiŋ na ko, niŋ meŋ maŋ 50 soto, karte kese 50 soto, ka feŋ laa a kaŋ kemoo kono, wo karteo ɲanta sayinkaŋ na le. Niŋ a be sayinkaŋ na, meŋ be ɲaato, aniŋ meŋ be wo nooma, wolu dammaŋ ne be loo la, bankoo moolu si karteo fayi i teema. Niŋ wo keta, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo te tambi la ɲiŋ bankoo ɲaato, présidentyaa la, a tara i ka a meŋ na absolute majority, maŋ majority baa soto. Majority baa wo le mu i ye 50 soto, i ye feŋ laa a kaŋ. Yoo, bari niŋ karte fayoo be bankoo kaŋ, karte fayoo meŋ ye a loŋ ko parti taa ye loo, i niŋ président, niŋ président ye wolu daŋ hani karte kese kiliŋ na, walla kese fula la, walla kese 10 na, i na a ye ke président ti. Aduŋ président, soojari kaŋo be wo le bulu. Polisoolu fanaŋ be wo président kiliŋo le koto. Mansakundaa dookuulaalu fanaŋ bee be wo président kiliŋo le koto. Kuwolu bee be wo président kiliŋo le koto. Wo le si palaasoo dii noo moo la mansakundaa, wo le si moo bayi mansakundaa. So i be a je la niŋ wo be bankoo kaŋ, moo jumaa le be wo président boyindi noo la karte kese kiliŋ na, niŋ a tara parti jamaa loota? Niŋ i ye a je ŋa Barrow londi, ŋa Yaya Jammeh jindi noo, wo le mu ɲiŋ ti ko m bee le ye n na haajoo bula, ŋa n na kuwo bee bula, n kafuta ɲoo ma, ŋa ate Barrow tambindi puru a si bankoo la demokarasii sabatindi noo. A si bankoo la demokarasii timmandi noo. A si bankoo la luwaalu beteyandi noo. Bankoo la constitution, i si a beteyandi noo. Bari ŋa a je ko former President Jammeh balanta kuwolu mennu la, biriŋ ate fanaŋ futata jee doroŋ, ate fanaŋ balanta wo la. Silaŋ ka a meŋ fo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko a be loo la koteke. Woto bayiriŋ a be loo la le koteke, a duŋ te sanji 2, sanji 5, 2 te daŋ na wo la. Woto muŋ ne ye a kendi moo be luwaa dadaa la ka a je ko niŋ ate jiita ŋa a maakoyi? Kaatu a be sanji 10 meŋ ke la, sanji 15 meŋ ke la jee, a be sanji 20 meŋ ke la jee, niŋ a ye wo ke jee, a be naafuloo meŋ soto la, a te ke noo la fuwaaroo ti koteke. So a te jari la moo ye a fo ko ali ŋa a maakoyi kaatu a bataata. Bari ɲiŋ ne ye meŋ ke luwaa to, i lafita ŋa soŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, kiliŋ, ko niŋ peresidaŋo bota a la peresidaŋyaa la ɲaameŋ, a la sanji 5, a la kari 6 joo, ŋa wo bee kafu ɲoo ma siiɲaa kiliŋ, ŋa a dii a la, i ka a fo le gratuity. Wo koolaa, i ko a la salary, a la joo meŋ kari wo kari a ka meŋ soto bii, wo bi taa fo 200,000 aniŋ 15,000 maafaŋ na. I ko ŋa wo fanaŋ, aniŋ wo joo kiliŋo be continuer fo janniŋ a be faa la. Banku doolu ka meŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko minisita la joo, i ka wo le dii peresidaŋ kotoo la. Minisita la joo, i ka wo le dii peresidaŋ kotoo la. Bii, minisita la joo, a be 16,000 ka taa 65,000. Minisita la joo mu wo le ti. Yoo, niŋ i ko i ye wo dii peresidaŋ kotoo la, moo te balaŋ na. Bari i ko peresidaŋo faŋo la joo, a be joo meŋ soto kaŋ bii, 215,000 kari wo kari. I ko niŋ a bota peresidaŋyaa la fanaŋ, a ye continuer wo soto la. A te daŋ na wo la. I ko a la musoolu fanaŋ, a la salary niŋ i ye a talaa siidulaa naani, siidulaa kiliŋ, wo ɲanta dii la a la musoolu fanaŋ na, fo janniŋ wolu fanaŋ be faa la. Sabanjaŋo, a be ke la buŋo meŋ kono, wo be ke la man. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi Honorable Suwaibu Touray ye miŋ fo. Komiŋ, it's just unfortunate when a leader of a nation can demand all this, knowing the situation of that country. Bankoo diŋolu bataa muŋ ye a loŋ ko a be laariŋ i kaŋ. I ye a je a ka naa ka a lot of demands ke muŋ ye a loŋ ko will only fulfill his desires and also the life of his children and family. Ɲiŋ mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko definitely nte ye a miira ko Adama Barrow niŋ hakiloo be a la, walla moolu munnu ye a loŋ ko i be a bala, hakiloo be i la, i bee ɲanta i ye i faŋ jamfandi a la kuwo la. Baawo ate be looriŋ kuwo kunto muŋ maŋ ke bankoo la ɲaato taa ti, ate faŋo damma, because Adama be, i be ɲiŋ kirimbaasoo muŋ bee le, nene be ka bill samba National Assembly, muŋ be yitandiroo ke la ko itelu lafita bankoo la ɲaato taa. All they do is muŋ be a tinna la bankoo diŋolu be toora la, bankoo be toora la, fuwaaroolu be tara fuwaariyaa kono, so that they can also take advantage of those people. A balafaa warata baake, but I think our National Assembly members also should look into themselves. I fanaŋ ye niinio jiibee kendeke. Niŋ i loota i ye i faŋ korosi, faŋ felendaŋolu to. N ko ntelu le mu jamaalu ti. Because i ye a je hadamadiŋo, niŋ i ko i ka corruptionoo kele, i buka corruptionoo ke. Niŋ i ko i ka kuwo kele muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa bankoo la kuwo to, ite maŋ ɲaŋ na tara wo moolu kono munnu ye a loŋ ko wo maarii wolu will be beneficial from the same action muŋ ye a loŋ ko wo le ka ke. Niŋ i ye wo pragoolu samba wo dulaa to nuŋ, National Assembly member ye a tu jee, wallahi, bii i kaŋolu be tara jamfariŋ i ye kuwo kuŋ ke bankoo diŋolu niŋ si taa. Bari bii, hani a tara i ye bankoo to muŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu la interest deŋ, moolu ɲanta accommodate la ɲaameŋ, i te accommodate la wo ɲaama simply because itelu ye kuwo ɲiŋ munta, i ye a ke ɲaameŋ na nuŋ janniŋ bii ka sii. Anduŋ, i ye taa niŋ hakiloo la. M be daaniroo ke la, ali taa niŋ hakiloo la, alitelu National Assembly members, because there are a lot of things muŋ ye a loŋ ko people are watching over you, and you have committed all that, anduŋ ali ɲanta taa la niŋ hakiloo la, moolu ka Adama Barrow kontriboo ɲaameŋ na, niŋ a ye tilimbaliyaa ke, moolu be ali kontriboo la wo le ɲaama niŋ ali ye tilimbaliyaa, parce que moolu ye karte fayi ɲaameŋ na Adama ye, moolu ye karte fayi ali wo le ɲaa. Tentoo niŋ jayiroo b'ali, atelu minnu ka ali lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh, ali abaraka baake, Ala lamoyi kuu ɲiimaa la.